Salam alaikum, مرحبا بكم encore une fois dans la chaîne Aymana Prof Iman. رجعت لكم une autre vidéo mais cette fois-ci avec une révision générale de 3e AC. غادي نراجعوا الدروس ديال الفرنسيه بالنسبه للتلاميذ ديال الثالثه اعدادي اللي غادي يدوزوا عما قريب leur examen régional. Alors, باش تعمل فائدة, partagez le maximum la chaîne et abonnez-vous. N'oubliez pas de mettre un like ou تفعلوا زر الجرس, la petite cloche pour recevoir toutes les vidéos durant cette période. On va commencer tout d'abord par le cadre de référence. شنو هو le cadre de référence؟ هو الإطار المرجعي. التلاميذ اللي ما عمرهم ما سمعوا هاد الكلمة الإطار المرجعي فهو بمثابة واحد المرجع اللي كتحط منه الأسئلة ديال الامتحان الموحد. ومزيان اللي تعرفوا باش تعرفوا شنو المطلوب منكم في جزء من الامتحان. كما كتعرفوا الامتحان كتكون مقسم على 3 الأجزاء. عندكم un texte avec des questions de compréhension, نص زائد أسئلة الفهم. La deuxième partie, c'est la langue et la communication. Et la dernière partie, il y a la production écrite. Aujourd'hui, on va parler de la première partie, il y a le texte زائد la compréhension. كيفاش كيتحطوا هاد الأسئلة وكيفاش خاصك نتايا أو انتي تجاوب عليه نهار الامتحان باش تاخد le maximum de notes. يعني غيعطيكم واحد النص اللي كيتراوح ما بين 200 كلمة وهذاك النص غيكون مرافق ب6 ديال الأسئلة اللي غادي نطرقوا لهم كيفاش غيتحطوا, لأن الأسئلة ديال الفهم عليها 6 ديال النقاط. فغادي تكون هادوك 6 النقاط عبارة عن 2 نقاط 2 items pour identifier l'identification كتكون بهذاك لو تابلو فيه l'auteur, la source, l'édition, des fois même la date d'édition. يعني ديك la source اللي كيعطيكم à la fin du texte منها vous identifiez chaque icône et vous remplissez chaque icône. أما la deuxième question كيكون يشهد le texte narratif, descriptif, informatif, argumentatif. Donc on vous demande le type et des fois même le genre de texte. هاد السؤال يقدر يكون سؤال مباشر comme ça, sinon on vous demande de justifier le choix. من بعد غادي نخدموا des exemples et je vous donnerai la méthode pour retrouver chaque type. Deuxième item غيكونوا 3 pour compréhension, pour la compréhension. يعني أسئلة اللي هما متعلقة بالو texte وغادي تلقاو الأجوبة ديالها من لو texte. Généralement, كيعطيوكم des informations, des phrases et vous devez répondre par vrai ou faux. Des fois, on vous demande juste de faire est-ce que c'est vrai ou faux, ou bien des fois, il faut justifier. آخر item أو آخر question كتكون une question de réflexion pour réagir. يعني تدلي بالرأي ديالك par rapport à un comportement là, par rapport à une action اللي عندها علاقة بالنص. Tout ceci, c'est pour faire évaluer l'apprenant باش يمتحنوا التلميذ على القدرة ديالو أنه يقرأ التكست ويفهمه ويقدر يجاوب على أسئلة مباشرة وغير مباشرة et il peut même réagir et donner son point de vue. باش تحصل على 6 نقاط ديالك ديال la compréhension, هاد le tableau vous explique le pourcentage de chaque item. L'item ديال l'identification عليه 10% أي 2 نقاط. Pour la compréhension 15% أي 3 points 3 نقاط. Et pour la dernière question les réagir 5% اللي هو 1 point. Le total c'est 6 points pour la compréhension. يلا إلا كنتي باقي ما شاركتيش في القناة Abonnez-vous à la chaîne Aymana Prof Iman.